Quintana Roo está presente en la edición número 40 de la Feria Internacional de Turismo en Madrid, España, en donde el gobernador del estado, Carlos Joaquín González, participó junto con el secretario de Turismo del Gobierno de México, Miguel Torruco, y con autoridades estatales y municipales en la inauguración del Pabellón de México. Asimismo, el gobernador respalda el trabajo que están haciendo tour operadores, agentes de viajes y todos quienes visitan la feria en busca de cerrar negocios. Todos los destinos de Quintana Roo, juntos, trabajando precisamente con tour operadores, agentes de viajes y todos quienes visitan esta feria, buscando cerrar negocios, negocios que lleven más turistas, más visitantes a nuestro estado, a nuestros destinos. Aquí estamos trabajando en conjunto con ellos, respaldando su esfuerzo, su trabajo, para que estos turistas se conviertan en empleo, se conviertan en ingresos, se conviertan en desarrollo económico y social para nuestro estado. El gobernador del estado mencionó que la presencia de Quintana Roo en Fitur es muy importante, ya que se promocionarán todos los destinos, lo que permitirá que el estado continúe creciendo y avanzando. Aquí esta presencia se vuelve muy importante porque promocionamos todos los destinos y eso va a permitir que Quintana Roo siga creciendo y siga avanzando. Asimismo, destacó que se anunció 10.000 asientos más de avión entre Madrid y Cancún, así como un nuevo vuelo a Cozumel que va a permitir un poco más de 3.800 turistas hacia la isla, y esto será muy beneficioso. Acabamos de anunciar 10.000 asientos más de avión entre Madrid y Cancún a través de la aerolínea Evelop y un nuevo vuelo a Cozumel que va a permitir poco más de 3.800 turistas hacia Cozumel, cosa que nos da mucho gusto. En la feria se promocionarán los 13 destinos de Quintana Roo, además de que se presume la belleza de nuestro paraíso, y el objetivo de que el estado esté presente en este evento es atraer más inversiones y mejores oportunidades. Con imágenes de Joel Pol, informó para Notivisión Cilia Fernández.